Voir au-delà des montagnes. Il était une fois un monde imaginaire, digne et désintéressé de tout intérêt, quel qu'il soit. Seul le plaisir de prendre conscience de ses propres valeurs, uniquement. Je suis ce que je suis et j'avance au-delà de tout ce que je peux rencontrer comme interférence. Blocage, critique, commentaires et j'en passe. Tu ne seras jamais capable de. Tu ne pourras pas réaliser ce projet, trop grand pour toi. Arrête avec tes idées folles. Tu n'es pas fait pour ça. Tu ne seras jamais riche. Et blablabla, et blablabla, blablabla, blablabla. J'ai poussé tant de portes que jamais je n'ai pu apercevoir la lumière. Et pourtant, on me disait que derrière l'une d'elles se cachait la vérité, la réussite, le succès, la chance, la joie, la fin, tout comme le début d'une nouvelle vie, d'une autre rencontre, moins nocive pour moi et surtout pour les autres. J'ai passé 27 années de ma vie à dormir. Si l'on considère que on dort 8 heures par jour, ou par nuit. Et j'ai passé plus de 8 heures par jour devant ma télévision, mon smartphone, ma tablette et autres. Ce qui représente un total près de 54 années de ma vie à ne rien faire, dormir ou travailler. Et que me reste-t-il comme temps pour moi? Rien que pour moi. Alors c'est décidé. Je consacre dès maintenant le reste de mon existence à moi. Et rien qu'à moi. À moi. J'aime mes enfants, bien sûr. Ma femme, mon mari. Mes amis, mes parents, mes sœurs, frères et tous les autres. Mais moi, où suis-je dans cette relation quand je partage leurs fêtes, leurs joies, leurs peines, leurs envies, leurs attentes? Quel temps je donne à mon existence, sachant que la plupart de celui-ci, je le passe à dormir ou à travailler. Je pars à la découverte de mon espace maintenant. Fermez les yeux et embarquez quelques minutes pour prendre votre temps de bonheur. Le bonheur d'avoir reçu autant de pouvoir que nous allons visiter. Je suis donc et je vais vers mon histoire, mon expérience, ma chance, mes joies, mon bonheur de vivre. Je suis la voix qui m'accompagne. Je suis moi. C'est moi qui me dicte ce que je dois faire ou ne pas faire et que je n'écoute jamais. Jamais. Ou trop tard. J'avance sur le chemin de ma vie, retrouvant le véritable sens de mes valeurs, de mes objectifs, laissant sur le bas-côté de la route mes peines, mes tristesses, mes déceptions. Les poches vides alors, j'avance vers mon univers où personne ne peut intervenir, ni même me surprendre, ou me perturber, me déranger, au plus profond de ma conscience, chez moi, rien que pour moi. J'avance, laissant les peurs, les doutes, tous les doutes qui profilent ma vie, qui la dessinent, la rabaissent à un strict minimum, comme si ma vie était insuffisante, pauvre, dénuée de sens pour moi. J'avance
les yeux grands ouverts, sur ce monde d'où je viens, que personne ne m'a présenté, averti, expliqué. J'avance vers le meilleur, quelles que soient mes douleurs, ma maladie, mon handicap, mon infortune, bref, mes problèmes. J'avance, tranquillement, pour moi, vers moi, comme attiré par cette lueur qui aspire le mal-être. Les maux de l'esprit, les injures, les lois qu'on m'impose sur ma manière d'être ou pas. J'avance, comme libéré du surpoids que je traîne comme un boulet de pâte à papier à mâcher. Je franchis le seuil de ma paix intérieure, la lumière de ma confiance, de ma foi en ce que je crois. Je traverse le temps où rien n'est imposé, rien n'est obligatoire, comme un fil, et où tout est possible pour moi. Bienvenue chez vous, chez moi au cœur de mon âme. Je suis la voix, votre voix. Et plus j'avance, et plus je dessine un univers qui me convient, qui me ressemble, si accessible, si léger, si simple, que je me demande pourquoi ai-je mis autant de temps à venir le découvrir. Je suis la force, l'énergie, la vie, la source, ma source, celle qui m'autorise de faire ou de ne plus faire. Le monde auquel j'appartiens est un monde si grand et si immense que la vie d'un homme semble si petite à l'intérieur. Il est un jardin où mon univers dépasse toutes les mesures connues de l'être humain. Et plus je regarde ce jardin, et plus je plonge dans ce monde dont je fais partie. Rien ne s'oppose à moi. Je vole. Rien ne s'oppose à moi. À tout, je suis l'univers tout entier. Tout a perdu son sens. Ici, les valeurs n'ont plus d'intérêt. La grandeur n'a pas d'importance. Tiens, les dieux sont comme des oiseaux se posant sur telle ou telle branche d'un arbre rempli de fruits et de fleurs, quelle que soit la saison. L'air y est pur. Je respire à plein poumon. Je suis libre de mes chaînes, d'un système de pensée, de croire, d'imaginer. Je fais ce qui est bon pour moi, sans le moindre doute. J'avance. J'avance. J'avance au gré des couleurs des nuages, des fonds marins, tout en gardant le contrôle de mes émotions. Car dans cet univers, tout est émotion, tendresse, jouvence et plénitude. Je me pose néanmoins toujours la même question, mais qui suis-je? Pourquoi cette vie? Pourquoi attendre, supporter, souffrir, vieillir et mourir? Quand soudain tout s'éclaire en moi et dans l'univers, le fond de l'eau ressemble au ciel d'été. Les animaux me parlent comme si j'étais conscient de leur chance à vivre en liberté. Le vent est une chanson qui résonne dans mes oreilles comme un cœur qui bat à son rythme, comme un ballet de danse se confondant aux nuages. Je suis à l'écoute de ce qui se passe autour de moi. Et pourtant ici, je ne vois que mon intérieur. Mon corps est un véhicule d'énergie que je contrôle et aménage à ma guise. À chaque battement de mon cœur, c'est comme une aiguille d'une horloge qui retentit, m'indiquant que chaque seconde est une chance, chaque minute est un voyage pour soi, que chaque heure est une programmation de mes propres choix, que chaque jour
est une nouvelle opportunité pour moi et que ma vie est un simple voyage de l'intérieur vers l'extérieur. Ainsi, au creux de mes années perdues, je constate avec étonnement qu'il me reste tant à apprendre et à recevoir de moi que je sais vraiment par où commencer. Alors, je me laisse aller dans les bras de mes choix, de mes envies, de ma foi, à croire et à vouloir vivre enfin ma vie, la mienne. Au-delà des idées reçues, il m'appartient de voyager au travers de mon univers et de construire aujourd'hui la vie qui m'appartient. Mais comment faire ? J'en suis incapable. Regarde au loin, devant et commence à demander, à vouloir, à savoir, à apprendre, à vivre, à changer et à imaginer, à imposer et à te laisser investir de tes demandes, de tes choix. Et plus tu demandes, et plus tu remplis de ce sentiment. Tu te remplis totalement de ce sentiment de pouvoir, d'appartenir à cet univers que tu dessines au quotidien. Seconde après seconde, minute après minute, heure après heure, jour après jour, pour que chaque jour compte pour toi et rien que pour toi. Bon voyage, bon voyage, bon voyage. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string, you don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings, you don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get